inu mutengaso Boma ndikuyendera zikoli bwino mmene mmayendesera kale. DPP oye! Ulendo uno ndofuna kuti tiyalimbikitse anthu awa kuti akalembetse kuti azavote. Ndiye ndifuna ndione kuti kodi mavoti apita ali kuti chamwamba. DPP oye! Mavoti adadi oye! Mavoti adadi oye! Kuno ku Eastern Region Mangochi ndiye district yaikulu kwambiri. Tamva naiti? Ndikumene kuli anthuso ankhaninkhani kuno ku Mangochi. Tamva naiti? Kuti tiwine Mangochi ituluke kavote. Tamva na? DPP waye! Ndifuna ndikufunseni pano. Alipo amene akukondwera ndi usogoleri wa Chakwera? Alipo? Chakwera akhale kapena achoke? Tiye ndimbe nyimbo cha atani? Atani! DPP oye! Kuti Chakwera achoke, sazamuonenso Malawi muno ali pampando mpofunika kuti inu mukavote. Ndi mawu amenewa maulemu kuona kuti tikupita ulendo wautali. Ndikupempheni inu a president athu mwapase moni anthu anu apano pakapile ziko kwambiri. DPP oye! DPP oye! DPP oye! Kapile oye! Kapile oye! Tonse oye! Tonse oye! Moli nonse? Muli bwanji? Ine ndibwino kwambiri ndipo ndiwosanga kwambiri kuti matenda kuno matandira mwaulemu mwachikondi mwachibale ndikuti zimo kwambiri mpite zimenezo. Kuyamba ndipeleka ulemu kwa former First Lady Professor MUTHARIKA, komanso ulemu kwa Vice President East, komanso Regional Governor East, komanso Directors East, komanso Achinyamata East, komanso onse amene pano ulemu wanu, komanso ulemu kwa mfumu athu Kapile, kulizo kwambiri mwandilandira mwachibale komanso mwayankhula zabwino kwambiri kulizo kwambiri. Ine ndi nthawi yamba kubwera kuno dera lino kwamanga mukudziwa kuti ine mkamwini wa kunonso ndiye anthu akuno yayima kukona ndi kwambiri. Hayo wansi maganizana kwambiri, ndio sanga kwambiri kuti mandilandira. DPP oye! Zimene mwana afumu tazimva, zimene tazimva za misewu za njani kuziziwa za mavuto siyasa ndikuziwa zimenezo. Kwakuti kabla pa September 16 chaka cha mawa zonse zimenezo zizatha. DPP oye! Ifaifa DPP timaziwa kupanga misewu, komanso timaziwa kuthetsa njala. Pa 2017,
2019 ife tachisanjira kuno ku Malawi ndipo tachisazimenezo likabwera chaka chamawa choyamba inabwera kuno kuti ticheze pang'ono chifukwa kuno nthawi yamba ine kubwera kuno ticheze kuti ndikuziweni komanso ine mundiziwenso ndiye pa 20 September kuzoa kuti pakubwera chisankho ndiye timuzavota DPP osayiwala ngochimanga folo basi komanso ndi nkhope kuti muyiziwe pang'ono musayiwale ndi magalaso okuda musayiwala amene zangolichongi basi tamvana zimenezo. Ine ndabwera kuno kuti ndikusimikiza kuti ife tirede kukonza dziko lino kubwera dziko lino komanso kuchosa boma lovunda limene pakati pa kulilongwe ndipikoe tizachosa limene tirede koma kuti boma ichoke wafuna kuti muzavote tamvula zimenezo kwa kuti muzavote ndiye kuti muzalembesenso ndiye mwayamba kulembesa ndiyangati amene alembesa pano. Oh, very good. Amene ndiyangati amene sanalembese nonse mwalembesa zaboza zimene singalembesa anthu nonse mukuninamiza osanamiza tu koma ndi osanga kwambiri kuti anthu ambiri mwalembesa koma amene musanalembese muli masiku 4 mpaka pa 11 ye mukalembese kwa ndikuona pana anthu achinyamata ambiri sinokona anthu achikulire koma mukapita kumukauza makolo anu kuti ama ndapa samoni kuti dali akuti moni chachiwiri mwapemphe makolo anu kuliso akalembese chwa aliyense kandi wachikulire kandi wang'ono akalembese ndibibyoye tamvula zimenezo tikatero tikalembesa ndiye tizachosa boma limeneli kuti boma la Somalia ligwere ndibibyoye komanso ine munamva kuti navomera kuti ndiyime ine napumatu 2020 koma anthu andifunsa kuti ndibwere ine navomera choncho chaka chamawa ndikuyima komanso ndikuwinanso ndibibyoye koma kuti wine ndiye kulembesa kudya komanso kuzavota tamvula zimenezo chipala cha DPP chibwino kwambiri nthawi ino munamva kuti kunali mavuto tengana ku khoti kukokana kumenyana kwa zonse zimene zatha anthu amene ali osokoneza DPP tathamangisa anachoka pakali pa tonse tilogwirizana everybody tili onse ogwirizana kumpoto kumwera kumawa pakati tonse tilogwirizana kuti chaka chammawa tipambuyo pa dadi DPP ndipo tizalowa mboma chaka chimenecho komanso ndipemphe anthu amene machoka mu DPP ena kha munapita ku PPP ena munapita ku UTM kha chan mwe ndi ufulu wobwera ku DPP nonse bwere kutonse tigwirizane manja tiyende limodzi ndi mpingo umodzi kwaso mtima umodzi choncho amene munachoka mwe ndi ufulu kubweranso ku DPP choncho ife tikabwera chaka chamawachi tizakonza mavuto amene mukumana nawo ngati nkhani ya njala kukwera zinthu kandi chimanga kukwera kandi chimanga kukwera kandi mafuta kukwera
kanchere kukwera, kashuga kukwera, zonse zikukwera chifukwa chakakwera. Zonse zakwera, DBB oye! Zonse zakwera chifukwa chakakwera uja. Kwa zamusisa amene uja, ndezi zonse zasika sopano. DBB oye! Komanso a program osiyana-siyana amene tinayi nawo kale, ma community college, Malawi cement, misewu, zonse zimene zachitanso tikabwera mboma. Komanso kuno Mangochi, ndi program ya bwalo la ndege, ku Mangochi airport, kuna Miasi, komanso 5-star hotel, Cape Maclear, ndi mzina wasopano amati resort city, pa Gomori paja, wakanzina wasopano waukulu kwambiri. Chomwe na kuti kufa kuti Mangochi, akhalinga Akapuko, mazi Akapuko, maziwa, ndi mzina waukulu ku Mexico. Kumene kwakhala the biggest resort in the world. Ina ndifuna kuti Mangochi akhalinga Akapuko. Kundi ndege, bwalo la ndege, anthu azichoka ku England, ku Russia, kupita straight ku Mangochi. Osayimanso pa Lilongwe aya, straight ku Mangochi. Kwa zonse zichitika ndi kuti kama ndi kuti tibwere mboma. Choncho tasumikizana, kuti muzavota, osanyamiza, komanso osalakwa ngati pa 2019 paja, pajatu munawakwa watu pamene paja, munavotera anthu ake. Munavotera anthu amene anakunamizane, kuti muzidya katatu, pano mukudya katatu. Ngakhale kamodzi mukhale kudya kamodzi, ndi anakunamiza amenewo, ndi rede kuti rede, takachama pa September 15, kwakuti akuchoka kusanjika palace. Akuchoka amenewe, ayambe kumanga katundu wawo, kuti renti anthu imeneyo, kuti pa 17 September, ine ndikupita kusanjika palace. Ndiwe choncho ambuye akudalitsa nonse, tikupita kutali, tizabweranso nthawi ina kuti tizacheze, koma musale bwino, muyende bwino, ambuye akudalitsa nonse, zikomo kwambiri, zikomo.